Kia. Aalisarnermut naalakkersuisoq Nikolaj Jeremiassen tamassa. Oi. Qeqertarsuup Tunuani immikkut pisissiisoqarnissaa periarfissaqarpa? Massakkut misissuineq tunngavigalugu periarfissamik nassaanngilanga. Unami soorlu avannaani peqarpoq, arlaatigut nuussisoqarnissaa taanna periarfissaanerluni aamma. Massakkut taassuma tungaatigut aamma misissuigaluarama periarfissaqanngitsoq takusinnaavara. Taavami ukua soorlu ila qaleralinniartartunut amerlavallaarput, pisassiissutit ikippallaarput, imaluunniit ingerlaannunneqartarput. Taava qanoq iliortoqartariaqarpa? Tassa siunissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu kattuffiit peqatigalugit ilusilisariaqarpugut, soorlu uumasorsiut massakkut saqqummiuppaat pisassiissutit 6500 tonsinut appartinneqassasut. Appartinnagit amerlassutit taamatut inissisimaannassappata aaqqissuussariaqarpugut kattuffiit peqatigalugit. Ukuami qaleralinniartartunut amerlavallaarujussuarput, arlaatigut ikilisarneqartariaqassappat? Massakkuugallartoq naalakkersuisooqatigiit taamatut siunertaqanngillat. Taamaammat qallorneqarsinnaasut aamma allat, aalisarfiusinnaasullu allat piffissaagallartillugu taakkua atorluarneqartariaqarput. Taava aalisartut qaleralinniartartut ukua amerlasoorujussuupput, taavalu pisassiissutit ingerlaannunneqartarlutik. Ukua qaleralinniartut akiligassaminnut immaqa angummassinnaajunnaarput, arlaatigut naalakkersuinikkut aaqqissoqarsinnaava? Soorlu massakkut taakkua ukiut sinneranut sinneruttut soorunami taakkua aalisarneqartussaapput. Kisiannili qiviarutsigu ukiup ingerlasimanerani qalerallit akigissaarneratigut massakkut killiffik killiffigalugu 22,1 millionit qaqinneqarsimapput. Taakku aalisakkat nalingi eqqarsaatigalugit koruuninngorlugit. Taamaammat taamatut ingerlaannartoqassappat oqareernittut kattuffiit peqatigalugit taakkua ilusilersorneqarnissaat saneqqunneqarsinnaanngilaq. Taava imaappoq imatut annerusumik iliuuseqarfigineqarsinnaanngillat. Massakkuugallartoq taamatut isikkoqarpoq. Ja. Aalisarnermut naalakkersuisoq, qujanaq periarfissaqarfigisinnaagakkit. Qujan.